Panglimbak teknologi informasi ring pungkuran puniki majanten dahat ageng. Krama patut tureksa majeng satunggil gatra sane kapanggihin. Antuk punika, literasi pengendalian informasi majeng krama katureksain dahat mabuat. Mapaiketan ring literasi pengendalian informasi majeng krama, tim saking Badan Cyber dan Sandi Negara rauh ka Kabupaten Buleleng sajeroning nyobiahang makudang-kudang parindikan mapaiketan ring layanan pengendalian informasi investigasi wiadin digital forensik ring Kakuban Diskominfo Sandi Buleleng. Tetujon sane tiosan wantah ngicen pangruhan ngenenin indik literasi pengendalian informasi majeng krama, pamekas para yowana sane sering pungkuran puniki kaarepin antuk gegem hoax ujaran kebencian ring media sosial. Sandiman pertama, Deputi Bidang Pemantauan BSSN Bangkit Hardiawan nlatarang, rauh mangkin para yowana sane pinih sering ngawigunayang media sosial, mawinan pinih dangan keni gatra hoax wiadin ujaran kebencian. Sangkaning punika, anggannyane makarya layanan pengaduan sane ngingkupin makudang-kudang instansi, mawinan yening manggihin pikobet prasida digelis karuruhang pamargi. Napi malih sane mangkin nyanggra pamargin pemilu, hoax wiadin ujaran kebencian patut kapikayunin becik, napi malih ring kawentenan akun ganda sane kakaryanin majeng pabuat-pabuat sane kaon. Verifikasi atau check and recheck terhadap kebenaran data tersebut, kemudian kita sampaikan kembali ke masyarakat. Dan untuk tahap yang tadi yang ada silaten, itu juga kami punya nanti akan rencana website yang di situ fungsinya untuk check and recheck terkait pemberitaan. Tapi itu masih dalam tahap, apa istilahnya, masih akan diluncurkan. Milu sendiri kita sudah ada tim tersendiri yang berkoordinasi antar instansi, khususnya yang berkait, itu membentuk suatu, apa ya, mekanisme kurang lebih seperti yang pelaporan gitu sih, cuma dan juga pemberian literasi ke masyarakat, ke kampus, ke apa, ya, jadi terkait pemberitaan ini tindak lanjutnya pertama seperti apa, jangan menyebarkan gitu. Tim BSSN taler sampun nyobiahang ring para yowana mangda setata wicaksana ngawigunayang teknologi, pamekas ring media sosial, mawinan setata tangar majeng kawentenan gatra sane durung tinas kawentenane. Komang Yuda.